Malaca, ba Timor Lorosa'e. Los habitantes a la protección de la Inmaculada Concepción, su patrona celestial, nos acompañen y ayuden siempre en la misión de edificar un país libre, democrático, solidario y alegre, donde ninguno se sienta excluido y todos puedan vivir en paz y con dignidad. Deus abençoe Timor-Leste. Maromak halai nasaun ba Timor Lorosa'e. No dejen de sonreír. Ustedes los jóvenes son la mayor parte de la población de esta tierra. Y su presencia llena de vida esta tierra, la llena de esperanza, la llena de futuro. No pierdan el entusiasmo de la fe. Los jóvenes tienen que hacer barullo para demostrar la vida que tienen. Hay una cosa que yo le decía esta mañana a un obispo: no me voy a olvidar más de la sonrisa de ustedes. Abençoe Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Uma casa comum, mais tolerante ainda, mais pacífica, inclusiva e fraterna. Tuas palavras iluminadas de sabedoria e compaixão nos guiarão e fortalecerão em nossa jornada. Y ayude siempre en la misión de edificar un país libre, democrático, solidario y alegre. Serimónia de kondekorasaun. Vamos dar início à cerimónia de condecoração com a leitura do decreto do Presidente da República. De modo significativo para a paz, para a paz e a estabilidade nacional. E a estabilidade nacional. Durante a visita Santidade o Papa Francisco foram capazes de divulgar ao mundo toda a atividade papal. A dedicação e o trabalho dos jornalistas no período de preparação que antecedeu e sucedeu à histórica visita apostólica de Sua Santidade o Papa Francisco, de 9 até 11 de setembro de 2024, foram agraciados. Assinado artigo 8 de março, assinado artigo 8 de março, decreta. 8 de março, decreta. São condecorados os seguintes órgãos de comunicação social de Estado e privados com medalha de mérito e certificados de reconhecimentos. Rádio e Televisão de Timor-Leste, Empresa Pública, RTTL-EP, Agência Noticiosa Tatoli IP, Grupo Média Nacional, GMN, Televisão Educação Timor, TVE, Suara Timor Lorosa'e, STL, Diário Timor Post, SM News, Hatutan.com, Video Information Provider, VIP. Kondekoradu ho medalla de méritu. Rádio e Televisão de Timor-Leste. Rádio e Televisão de Timor-Leste. Agência Notícia Tatoli. Suara Timor Lorosa'e, STL. Diário Timor Post. Jornal Independente. SM News. Foto ofisiál. Obrigadu, kolega. Tuirmai, ami sei anunsia vensedór konkursu ba fotografia ba vizita Sua Santidade Papa Francisco iha loron 9 to'o 11 de setembro, ho lema "Que a vossa fé seja a vossa cultura". Foto hirak ne'e selesiona husi tim júri hamutuk na'in-neen. Mak hanesan señora Lena Lenzen, Kónsul Onoráriu Repúblika Federál Alemaña iha Timor-Leste, Diretór Dili International Film Festival. Segundu, señór Otélio Ote, Prezidente Konsellu Imprensa Jornalista Senior. Tuir Padre Bento Barros Pereira, Diretór Departamentu de Komunikasaun Arkidioseze de Dili. Tuir señór Paulino Quintas, Tékniku Superiór SERTEC. Eis-kandidatu, fotógrafu Associated Press. Jornál Henrique, eis-fotógrafu Associated, no jornalista. Ami sei konvida manán-na'in hahú husi kintu lugár. Vensedór fotografia ba kintu lugár hetan pontu totál 198. Husi júri, monu ba fotografia husi fotógrafu Lírio. Reprezentante Mane. Ami sei konvida husi Prezidente Konsellu Imprensa no jornál senior, jornalista senior, señór Otélio Ote, atu Mai ita basa liman. Bele tuur hikas, obrigadu. Vensedór fotografia ba kuartu lugár hetan pontus totál 200. Husi júri, monu ba fotógrafu ho títulu Sua Santidade Papa Francisco. Ami konvida ho respeita señora Lena Lene, entrega. Obrigadu. Ami konvida fotógrafu vensedór fotografia ba terseiru lugár. Hetan pontu 233, husi júri, monu ba fotografia husi fotógrafu Antonieta Freitas Sequeira. Ami Ami konvida reprezentante husi nunsiatura, Padre Mariano Quintão, ou Padre Bento. Ami konvida señór Jordão Henrique. Vensedór fotografia iha segundu lugár, hetan pontu 413. Júri segundu fotografia, señór Eugênio Pereira da Silva. Atu tan bele konfirma ita-boot, labri. Ku respeitu konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Edukasaun Sosiál, Sua Espíritu. Obrigadu. Por último, vensedór primeiru lugár, ho pontu totál 441, husi júri, monu ba fotógrafu Lírio da Fonseca. Lírio da Fonseca. Reprezentante Timor. Obrigadu. Mai, bastante transparência da agência. Tuirmai konvidamos Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika em breves palavras. Obrigadu, simu konvite mai iha ne'e partisipa serimónia simples ida ne'e. Para primeiru, entaun, fila fali ba Papa vizita, vizita istóriku, i susesu boot, hotu rekoñese ne'e iha mundu tomak, Amu Papa kontente loos, Maun Boot Xanana kontente loos, hotu-hotu la'o di'ak, mídia, i papél importante tebetebes, liuhosi imi-nia servisu, mídia internasionál nian, por ezemplu, STL, primeira vez, halo supply, ne'e, foi output mundu tomak. I ne'e duni ami hanoin, iha prezidénsia, ita tenke haree, rekoñese, fó insentivu ba mídia sira ne'ebé klaru, balun iha rekursus barak liu, ne'e? Klaru, RTTL, televizaun públika, iha apoiu hotu-hotu, ne'e, para instituisaun Estadu nian. Maibé balun privadu. Balun ne'e privadu. Sira ne'e ema mesak ida karik, na'in-rua, na'in-tolu, iha fatin oan ruma be, ha'u bá tiha ona, sira ke fatin ne'e. I bá iha sira-nia fatin, o admira, ne'e? O sinema sai be informasaun sira be impactful be. Maibé sira-nia servisu iha kuak ida, kuak rua. Maibé teknolojia modernu, nune'e importante liu jornalista nia matenek, nia kriatividade i espíritu sakrifísiu, tanba difikuldade boot. I ne'e duni mak iha prezidénsia, ami rekoñese. Ha'u la halo parte júri, i ne'e duni buat ruma sala karik, bele rekorre mai ha'u, tanba ha'u la halo parte. I dala ruma bele ruma, bele, tanba nunka sai perfeitu, ne'e? Portantu, ita bele haree, fila haree buat ruma falta karik, haluha tiha razaun ruma, portantu. Tanba ne'e la iha politizasaun, la iha partidarizasaun. Haree maka be kualidade, primeiru be fotografia ne'e hatudu saida, ne'e? Por ezemplu, ida, ita-boot sira haree labarik-oan. Labarik-oan ha'u koñese, ha'u mak lori nia uluk, nia labarik-oan ema Baucau. Nia pai ho nia tiu lori mai Dili, ha'u lori labarik-oan ne'e, naran saida, Vitor. Vitor, naran Vitor. Lori ba male sira Alma. Lori ba ida. Tanba sá mak nia pai, tiu sira lori tiha mai Dili? Tanba nia hatete, nia bá eskola iha Baucau ne'e, ema goza nia, la, tanba nia stress, sofre. Entaun lori mai. Kuandu lori nia mai ne'ebá, loron ne'e nia tanis, tanis lakohi hela. Nia hakilar, hako'ak ho nia pai, atu fila, atu ba. Ne'e sala ha'u hanoin fali, uluk ha'u bá Suivala. Liurai Raimundo. Primeiru liurai Barik, lori ain ba Suivala. To'o entrega liurai Raimundo. Liurai Raimundo lori ba Bissau. Ain pala. To'o iha ha'u tani ba. Ha'u koitadu. Sira lori ha'u fila ba Kaduna. Segundu dia, lori fila fali, ha'u tani ba. Terseiru dia, tani. Kuartu dia, mak ha'u komesa be kalmu ona. Entaun, ha'u hanoin ba, Vitor. Depois, madre sira esperiénsia, madre sira hatene. Imi labele mai vizita fulan rua, fulan rua, fulan tolu labele mai. Prezidente labele mai, pai, tiu sira labele mai. Para nia fulan tolu ita bá vizita, i não sei qual. Animadu loos, kontente, lakohi fila ba Baucau. I nia haree defisiente kuaze 100%, defisiente motór, mas forsa vontade. Mas importante liu mak ne'e, alin feto ne'e, ha'u ne'e, alin feto ne'e fotógrafu. Hã? Padre maka. Nia pai maka halo foto ne'e. Ah, ok. Ok. Pai fotógrafu? Pai maka ne'e. Pai ne'e lae? Ah, mãe maka ne'e. Ah, ok. Parabéns. Ha'u la'ós halo parte júri ne'e. Mas buat ruma ita haree, primeiru be aspetu umanu ne'e. Depois kualidade be foto ne'e. Di'ak duni ka lae kualidade téknika ne'e. High resolution, ou, mas portantu. Mas ne'e júri mak deside, ha'u ne'e sira mak deside, i mídia barak, ne'e? I depois difisil hili hotu-hotu. Tanba mídia, soko mídia sosiál ne'e, mídia sosiál ne'ebé mak mídia duni, ou harii ohin, aguenta pelumenus tinan lima. Se malu, hahú ohin, fulan rua de'it mate. Tenke haree hotu, ne'e. Maibé, se iha difikuldade ruma, mídia sosiál, naran la tau, i também favór à vontade, kontaktu, I ikus liu, ita-boot sira hotu konvidadu iha tuku 5 inaugura prezépio, Amu Kardeál sei mai, maun boot sira entuziazmadu loos sei mai. I tanba sá mak ha'u hanoin ida-ne'e, tanba uluk kedas iha primeiru mandatu, apoia tiha ona prezépio. Tanba Timor-Leste úniku país iha mundu em que tempu Natál, uluk ne'e, populasaun joven sira Dili laran tomak to'o foho hotu-hotu. Ó bá be ha'u dala ida bá Rulalan, Rulalan ne'e izoladu loos. Iha bá mós iha prezépio. Úniku. I ne'e halo parte hanesan be kultura, identidade. Iha Filipinas, saida mak atrasaun anuál boot liu, turista 1 milhão e tal bá tinan-tinan, iha Páskua. Períodu Páskua, iha ne'ebá, Via Sacra ne'e. Mas Filipinas ne'e balun bulak ne'e. Ho Via Sacra ne'e reál. Ho bebesi, ho tarak ne'e sira be halo autoflagelasaun. Agora, ita-boot la fiar timoroan mak barak. Baku nia aras. Mas turista sira mós bulak, sira gosta haree ne'e. Entaun, 1 milhão e tal turista amerikanu ke bá Páskua. Ita-nian sei sai atrasaun turístiku boot. Ita halo tinan ida, rua, tolu, haat, depois komesa a promosaun, o marketing nian, liuhusi mídia mainstream, social media, sei sai atrasaun boot. Iha Nova York, Natál ne'e, iha de'it maka be Christmas tree iha Rockefeller Center. Iha rai seluk mós kuaze iha de'it uma laran, ou igreja laran. Árvore Natál, ou prezépio, sira. Timor mak úniku. I tinan ida-ne'e, joven sira halo, ho kriatividade de'it. Maun boot foin daudaun mai, dala rua ona nia haree, nia kontente loos. Ami entende, ne'e, maun boot sira ne'e artista, ne'e? Entaun nia entende arte, nia pinta, ne'e? Poeta. I ida fali, iha liu, iha feira, ne'ebé Ministériu Komérsiu i Indústria mak halo. Portantu, iha dia 23, iha konsertu. Primeira vez iha Timor-Leste, iha konsertu múzika klásika. Pianu ne'e, ne'e pianu ida be konsertu nian ke karu tebes. Ne'e doutór Abílio Araújo mak oferese ba prezidénsia. Nia oan rua, segundu kazamentu, nia oan rua, ida tinan 6, ida tinan 11 ka 12 anos. Sira na'in-rua halo konsertu ona múzika klásika iha Jakarta, iha Hong Kong. I entaun, ha'u konvida sira, momentu ne'e agora sira ne'e. Iha dia 23 sira mai toka pianu. Ita-boot sira hotu konvidadu. Além de ida-ne'e, ita-boot sira koñese sasán ne'e. Ne'e foin daudaun ba férias iha Sumba, iha Rote, ne'e instrumentu muzikál, ne'e boot, koñesidu iha Indonézia. Señór, nia mak halo. I nia mak númeru 1 múziku sasán. Nia rasik sei mai para halo show ida múzika sasán. I foin daudaun ha'u ba inaugurasaun Akademia de Múzika igreja nian. Ne'e ema lubuk ida maka ho maun Xanana, iha sorin, apoiu tinan lubuk ida liubá, sai realidade ida, Akademia de Múzika iha Dili, iha Timor-Leste. Foin daudaun ne'e ba inaugura hamutuk ho amu bispu sira, konferénsia episkopál. Portantu, ita promove múzika iha Timor, múzikus. Tanba timoroan jeitu loos ba múzika. Jeitu ba dansa. La'ós be dansa de'it be kazamentu sira-nian, lae. Ha'u timoroan sei jeitu ba dansa múzika klásika. Jeitu ba dansa balé. Iha balé modernu i balé klásiku. Ha'u hakarak haree Timor tama iha balé. Seria primeira vez. Tanba haree Timor di'ak ba saida? Di'ak ba dansa, i di'ak ba jinástika. Ida jinástika de saltu, ne'e. De treinu di'ak, tinan nia la'o, tinan uke nia la'o, prepara, prepara. Ba Olímpikus ho susesu. Portantu, ne'e ha'u ko'alia maun boot Xanana, ita sei haree. Ha'u hahú akademia, i, portantu, ne'e mak atividade balu Desde halo, governu sempre, governu sempre ativu apoiu, ou governu halo inisiativa, i prezidénsia sempre ativamente mós apoiu. 2025, ita sei halo atividade lubuk ida tinan tomak nia laran. Hahú talvés iha fevereiru. Ha'u ko'alia maun boot Xanana, 2025 tenke halo atividade oioin iha kontestu Timor-Leste membership iha ASEAN. Ita bele hatete kuaze 100% sertu, 2025 ita tama ona. Tempu apertadu loos. Durante Malázia nia prezidénsia. Entaun, Ministériu Negósiu Estranjeirus mós iha ona programa ida, ha'u seidauk haree sira-nia programa ne'e. Para entrega ba Vise-Primeiru-Ministru Kawali, mak haree koordena ne'e ho prezidénsia nia partisipasaun, tanba Primeiru-Ministru Kawali, nia tantu ne'e nia área, ne'e, turizmu, kultura, buat ne'e, tenke ser interministeriál, atividade oioin. Feira de livru, ita sei halo. Festivál literatura. Feira do livru ne'e, sei pelumenus livru iha línguas haat. Iha Tetun, Bahasa, Portugés, Inglés. Sei halo nafatin, repete, festivál de sinema. Atividades kulturais, oioin, desportivas, oioin, tinan foun, ema ona atus, atus, inskreve tiha ona, konfirma. Ne'e? 750. I, portantu, depois atividade seluk ke ha'u sei halo fila fali Festivál Ramelau. Sei di'ak liután fali tinan liubá ne'e. I ita sei mobiliza ema lubuk ida mai seguru mai vizita. Turista sei rihun ba rihun sei mai. Ba ida-ne'e, ha'u ko'alia de'it tanba presiza ita-boot sira-nia apoiu, ita ba social media, ho kriatividade, bele reach ne'e iha mundu. Ha'u esplika didi'ak, ha'u sei prepara hela karta ida ba Primeiru-Ministru, Natário Dias, mak entrega kona-ba atividade ne'ebé ha'u propoin ba 2025. Ha'u 99% ita tama iha 2025. Se la tama karik, tanba ita-nia desizaun para hein tinan ida tan. La'ós ASEAN nia desizaun. Konforme lideransa ASEAN, liuliu hosi prezidénsia Malázia, sira hakarak ita tama 2025. Ne'e desizaun ne'e halo, Primeiru-Ministru halo, mak sei halo desizaun ne'e. Maibé liuliu governu tenke hatete, iha kbiit, korajen, tanba ne'e kompromisu ida boot ne'e. Entaun, mak ne'e, entaun, Vatikanu prezépiu, bele pasiar uitoan, haree prezépiu sira-ne'e, ha'u la hatene se protokolu prezidente organiza kafé ruma ka lae. Iha, ok, iha kotuk. Entaun, iha kotuk ne'ebá. Entaun, depois 5 horas, serimónia iha oin ne'e. 4? Oh, 4 horas. Ok, 4. Prontu, obrigadu. Até já. Ho diskursu Sua Exelénsia nian, ita konklui ona, depois de ita bá vizita espozisaun fotografia Banain, mós iha kotuk, ita la'o liu ba vizita foto, depois ita hakat ba kafé lokraik. Muito boa tarde e obrigado. Ui, foto di'ak barak.